Mae ben bora. Dwi yma i helpu allan efo Merched y Wawr bore yma. A danos i nhw chydig bach o steil a lliw wrth gwrs, te. Anyway, dewch chi fewn i chi cael gweld genod Merched y Wawr. Yoo-hoo! Sut wyt ti? O, na fo. Dwi'n gorau mynd, sori, at Hywel Gwynfryn. Wel, mae gen i hi rhywun pwysig i fynd at. Croeso i bore coffi na ginogi. Ydych chi'n ffansio? Gawn ni goffi. O, gewch, siwr. Ydych chi eisiau fan gry? O, mae ben bora. O, o, mae hon yn gall. Hon, mae rhaid chi watcha hon efo yma de. Mae'n beryglus. Ac wyt ti'n chwalu'r lle, rat. Ie, di hon ddim yn saff i fod troli cownter, Hilwen. Chdi, Eli. Dwi wedi rhoi toman o goffi rhywun de. Be di'n ddeffro tan dydd Iau? Dau bocs. Rho hwnna yn y pot fan'na Lin. Fy' 'na ddigon o bres yn fan'na i fi a Heulwen cael botel o gin wedyn. So gynnoch chi sgandal Merched y Wawr nag gynnoch chi? Dim ond glaw, glaw, glaw. O ia. Felly mae'r ha Gymru fyd de. Mm, ie. O haia, Huw, sut wyt ti? Da iawn, diolch yn fawr. Croeso i fore coffi Maginogi. Wel, ie. Pa Merched y Wawr ti'n perthyn i? Wel, heb benderfynu. Dwi'n chwys domen yn fan hyn. Sbia Heulwen yn trio neud allan a hi sy'n neud y gwaith i gyd, ia, fel a mae erioed, sdi. Wel, dych chi'm yn neud dim byd. O, oh, Dilys Radcliffe mawr, watch out. Ma, sbia hon yn dwyn, lit. So, mae di rhoi llwyth o'r cecs dan i handbag. Na ni, fel 'na. Ti'n mi fod i afel yn nhw? Ti'n mi fod i afel yn nhw, dy fysedd, health and safety. Ti isio tisan? Ti isio... Be ti'n galw hein o Bangor? Scones. Scones. Ti'n mi fod iwsio dy ddwylo os di health and safety. Rhagblwydd mawr. Llecha hwnna nôl i fewn i fyna. Na chdi fel la, ti'n mynd neud li. Na. Smart. Wel, oedd rhaid fi neud rhywbeth, cos oedd Heulwen a Dilys yn mynd i wisgo fyny bore yma, ac oedd ddim bod fi'n ei beirniadu nhw. Ech chi ti'n licio fo? Dwi'n galchu television. O, a wydro dwi ar television chi? O, dwi fatha Mary Berry. Jyst chydig bach yn dalach. Os na i guddiad yn fama, dyn ni Heulwen ddim gweld. Lwch, ti isio tisan? A mae gen i un yn y fama li. O, gei di un arall am ddim, wan, paid a deud wrth neb, sbia, sbia. O, dwi'n iwsio'n wylo health and safety. O. A fi sydd wedi greu nhw. O na. O, gen i farn. O, wel ysdi hon yn beirniadu fi rwan fan'na. Slap i fi ar yng nghefn, Cyw. Dim yn fanna, naci. O, dŵr di hwn ta gin? Be sy'n digwydd, Dilys, be dwi wedi golli? O, mae'r cot na lush arnoch chi. Dwi'n gofal chi ar y teledu. O, hwyl i chi. O, Heulwen. Ti ar ffôn? Heulwen. Be do fi? O, da, ia. O, bechod arnyn nhw'r hen hwntws. A ti'n bita y profit i gyd. Ei, dwi'n gwneud gwers am colur a steil. O, ia. Yn cangen i, Llanfair ME. Ia, ia. Meddwl bod ni angen... Wel, mae rhaid bod yn Wel, meddwl hwnna ni. mae isio, ella, ella bod isio twtsh o gysgod lygad. Ia, dwi 'di clywed. Mond hint, de. Ia. Neud y waith. O, rarclwydd mawr, ti 'di bod yn gweithio fi tro bora, fi 'di matar efo chdi. Te, dwan, mae hon isio coffi, pam ti'n cael hwn? Mae'r Time Oil. Mae'r pwy? Mae'r Time Oil. Arclwydd, Mae hi fan Dwi'm yn gwybod ceif enw neb, de. Plodwen Ben Bont, Jim Jones the Butcher, Jeff Claddu. O, haia, Cyw! Da chi sex! O, dwi'n gwybod. Da chi efo bag ych hun. Arclwydd, mae hon yn dwylo i gyd. Fysa fo'n meddwl fysa yna lesbian action ar Merched y Wawr. O, mae o gyd yn digwydd am Merched y Wawr, ti'n dweud. Sa pobl mond yn gwybod. Ewch o yma fo'r mochydra yna. Haia bawb, mae Maggie jyst eisiau deud chi diolch yn fawr enfawr chi am ddwad i Coffee Morning Maggie Nogi yma yn Merched y Wawr de ac i Heulwen a Dilys. Mae rhaid chi watcha hon, mae hon yn berig. Efo'r boiler yma tu ôl i mae'n berig bywyd. O, chwarae teg iddyn nhw am wneud te neis. Dydyn nhw'n dlws, dwch. A gobeithio bod chi wedi mwynhau y cacen fria. Diolch i chi am ddŵad, mwynhewch y Steddfod! Tra! A chi, fyddech chi gyd dros S4C wan fatha rash.